Къэзыухъумэрэ шъхьант. Тэгужъо, игъо тифэщт. Эй, фэсакъ! А, сэ сызефэкӏо бэлахь. Сыд, сыд? Джыри узэблэжьырэп, ара? Зефэкӏо бэлахьым инасып къехьы. Насыпым ущыгугъ зэпытыныр делагъэ. Ащ нахьи нахьышӏу зызэрэуухъумэщтым уегупшысэмэ. Ащ тефэу непэ профессорэу Чудаковым укъэзыухъумэрэ шъхьантэр еушэты. Сыда ар? Y, къафэӏуат. Хэти кум исэу зекӏорэм шъо кӏапсэкӏэ зырипхын фае. Ошӏэ-дэмышӏэу фэбгъэуцумэ шъо кӏапсэм цӏыфыр къеухъумэ. Ау къыхэкӏы хъугъэ-шӏагъэхэри шъо кӏапсэм иӏэпыӏэгъу мыхъоу. Гущыӏэм пае, кур чъэкӏаеу чъэзэ зыгорэм зеутэкӏы, джащыгъум укъэзыухъумэрэ шъхьантэм къыгъэнэнхэ ылъэкӏыщт, зефакӏори къыдисри. Ащ фэдэ шъхьантэр плъэгъун плъэкӏыщта? Къэлъагъорэп. Ар гъэбылъыгъэ. Ау зызэутэкӏхэрэм шъхьантэр къэпщышъ, цӏыфыр къегъэнэжьы. Етэгъаджэ. Зэрихабзэу, анахь щынэгъо ушэтыныр профессорэу Чудаковым ышъхьэкӏэ еуплъэкӏу. Адэ шъхьантэр къэмыпщымэ? Къэпщыщт. Щы, тӏу, зы. Гу лъышъутагъа псынкӏэу шъхьантэр къызэрэзэӏэкӏыгъэр? Ары, сыд пай? Ащ пкъыгъо ит. Ар зэреутэкӏыгъэм тетэу гъозы мэхъу. Шъхьантэм ар изы мэхъу. Тэрэзэу къафэсӏотагъа сиӏофшӏэгъу? Тыдэ щыӏа бамбыр? Ащ удеӏэн фае. Шъукъэуцу! Ащ нахьыжъ ӏэпыӏэгъу тыкъеджэмэ. Профессор, сыкъыбдеӏэщта? Бамбыр. Опсэу, Лизенька. Джы сэр-сэрэу зэшӏосхыщт. Сэр-сэрэу зэшӏосхыщт. Профессор, сыдэущтэу ащ фэдэ чӏыпӏэ уитэу кнопкэм утеӏункӏагъа? Джау сыбыбы зэхъум сынэсыгъ. Цӏыф гъэшӏэгъон дэд. Сабыир кум исы зыхъукӏэ, ар шъо кӏапсэмкӏэ епхыгъэн ыкӏи кӏэлэцӏыкӏу пхъэнтӏэкӏу щыхьэм исын фае. Ау етӏани кушъхьэфачъэкӏэ, скейткӏэ, щэрыхъ лъэрычъэкӏэ, ежьырычъэкӏэ къэпчъыхьэ зыхъукӏэ, джыри нахь лъэшэу усакъын фае. Апэрэмкӏэ кухэр зэрэчъэрэ гъогум пэчыжьэ зышӏ, ятӏонэрэмкӏэ узыухъумэщтыр зыщылъ, пӏэхэм, лъакъохэм ӏалъэхэр, лъэгонджэ тепхэхэр, шъхьэтандж, джащыгъум утефагъэми псаоу укъэнэщт. Ящэнэрэмкӏэ, пчыхьэшъхьапэм укъызэралъэгъущтым пылъ. Уикушъхьэфачъэрэ щыгъынымрэ къэзгъэнэфхэрэр ахэтынхэ фае. Ахэр фарэхэм янэфынэ пэшӏэтых ыкӏи кузефэми алъэгъух. Гъогум шъутетмэ, шъущысакъ. Сыд, джыри зэ тыуплъэкӏущта? Лизинкэ пэшӏорыгъэшӏэу тыкъеджэна? Игъо тифэщт. Кӏэкӏэу! Дедус, ӏэпыӏэгъум къедж. Ищыкӏагъэп. Сэ сшӏыгъэ шъхьантэхэр ежь-ежьырэу мэпщых ыкӏи ежь-ежьырэу мэпщэхыжьых. Акъылышхо зыхэлъ! Зэраӏо хабзэу. Тыдыщ! Непэрэмкӏэ икъущт. Ура! Тэкӏожьы! Тыдэ щыӏ сификсиборд? Фаер, уификсиборд убыт. Ащ сэ узыухъумэрэ шъхьантэ хэзгъэуцуагъ. Сэщ паий! Сыд пай? Сэ сызефэкӏо бэлахь! Эхьей! Джары зыкӏытезгъэуцуагъэр. Зефэкӏо бэлахьым шъхьантэ ищыкӏагъэп. Ахэр ныбжьи зыпари. Фэсакъ! Оха, шъхьантэ дэгъу. Ямышӏыкӏэу сшӏыгъэ. Ар сэры къэзыугупшысыгъэр, фаер зыушэтыгъэр. Профессор, тэри ащ фэдэ шъхьантэхэр къытфытебгъэуцощта? Неущ зэкӏэхэми къышъуфытезгъэуцощт. Ащ нэсыфэкӏэ. Зыкъэтэухъумэжьы! Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф.